mayam punumakpu Devlee na channel asida taram oksabagaloina na ikongnu kurumjari ngasidi ichal amaga mu isai kudol tamjage ichal si mayamda saktaksage ahanba maktada mayambu aina ikoknona kurumjari aigi imingna Thongam Loijingkhombi chanu laifamna Lambu Khongnangkhomdagi ibung Devlee ga khoise punda music college da isai taminajabani aduda ibung jina ingonda isai sima sakpagi khudong chaba ma pibi bani adudagi sakmina jagadori bani isai se yam haidana sakjabadi na chade sigumba thainagi isai se pamjarubagi cover tawjabani asida soikiba lankiba yawragasu mayamna isu khangjajiba ngaktani khanduna ngakpiyo haina amukasu hana khurumjari Loijingkhombi se adum khara mayam khangamane na khalle maramdi ma handak 2019 gi Voice of Agri ta kibiduni aduga muk lamdam sigi folk song da su yam kana machin tum khalak libi duni aduna koini ngasi saksaga dorbe sai si laikhidraba oja Shyam na sakpiramba Nangbu Ashum Ningsingduna Leire habaduni sai asi khalakpa mi aduki matik yam khre khalakpa singdom ming habitang patok chage Mangalba Nungsibi Kapper Aheibam Haisnam Michael Roshan Oinam Brilliant Thangjam Kipsan Paunam Erik Choi SK Mangang Thokchom Arun Mitay Rakesh Thokchom Nityai Singh Hirasri M Honeybee Robinson Monks KS Thoiba Pluto Chabungbam Pluto Chabungbam gidi oja Shyam gi isai ama hekta haibani aduna ngasi gi oja Shyam gini aduna khanbira iba khudingmak sida isai isi dedicate tawjage loinana ariba isai bu pambiba khudingmak tasu dedicate tawjari mayamna khoibu pukning thogat piboina isai sina lorakpada like share amadi channel sibu subscribe tawbiyo haidina amukasu handa mayamda haijari lobirasi Nangbu Ashum Ningsingduna Leire Mikuk ama Nangbu Kagingambre Nangbu Ashum Ningsingduna Leire Mikuk ama Nangbu kagingambi lamdam kaida chatlaga aibu lamdam kaida chatlaga aibu otha sige mikuk amatang Nangbu Ashum Ningsingduna Leire Mikuk ama Nangbu kagingamdre
ꯈꯥꯡꯂꯒꯦ ꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯈꯥꯡꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯈꯥꯡꯂꯒꯦ ꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯈꯥꯡꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯤꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯡ ꯑꯣꯟ ꯑꯣꯜꯂꯦ Nangbu Ashum Ningsingduna